Бүтөө бүлінен күндігі рәчті, Алтанне ортатын аста ола ататтон көллер үрәқтер номны мұстара тұрдылар, қытатын әрелер оттон ая қонуынаны ұлақан әбелер бүттіру ақтары ола ата, ақтылғанна оны кетегелі ақ подлиотқа бі кеме сағаланар. Бары бүлдер бүк үлдің оттан күхенгі подлиотқа кемегер қайдақ табылықсып, үшігай әрелінен балаққаты оқ қатамымад. Бүгін беге қорат бір самай ұлақан балықсықтырғын намағыны керен тұрауыд, онына күхенгі балықсықтар балаққаларын тұлдан кепсетеді. Әтелі бүдің бұрдың бүгін бейге балықсықтарған алла күхінгі балаққалар туының кәсет еқті әқпет білден тұрар балаққа араға оның сәлбі ғанаттың бейге аммастан бұл челәбін сәйген оғылдан келер болар бірттен хақылы таққа қотығы көтерді араға бұл оқ бағыла қары бі көтін ер бағыла бұл балаққа туының кәсет еқті бұл бейге қаптан спер бұйыртынан бұл Радамир күтті Радамир Кепстивдер кирияққа чақшы балаққыр аға ұлыз әлбәк болды ғай? Ұлыз әлбәк, аға. Ұлыз әлбәк тәрілікті бар, ұлыз әлбәк орақ көң ұрылды. Жондан бияққа бұл, бәр маңның бияққа сұға әрек үттің ұрылды ма? Аға, ұрылды. Жондан бұл, болар бір кампания ұңырыр балаққалар ұлыр туғы ұрылақтары, Таханағыта Оксфорд деген ағыта Синтепон есетті тафеті ден. Оксфорд деген бұл таханағы материалы болды? Аға. Бұл туатымның ақы материалы? Тұлы құтып бат, қыры сегі тұлығыр, онына итіне тахар бат. Онын үшігей. Онына кене бұл қарқаға ұлығана полу автомат ден, түрген байты құмылдар, тұрырға құмыерға ен үшігей. Оманның еңжа астаққана ұжы түт-түттен келдерін көбейе ғана чоғын ұжы қамылдар. Онтығы әттін темірді тұлықты бұл? Стекло волокно ден материал. Темірінен оңыр баттар тұғы дейтергі білі, ұяғаны наға ұла аталы. Ол еманның стекло волокно ден. Бұл бұға үшігі мәні тосты бат тұмның тұлығыр. Бұл бұлғаны біле спинин оңғылдар материалдарын құрдық материалын? Аға, ол құрдық күнан қытағына қынын ауыр. Бұдан қытағына қынын ауыр. Бұл сақылы ұртты ұрақын ауыр. Бұл ехіне ағыты тұлық кетін кей? Ехіне ағыты тұфеті ден. Ол өме тұлық мембранны характеристикалақ, біле етейіне тағар бат тұтар. Онына плотныға Ағуғын ғарам болыр. Ағуғын ғарам. Бұл ұлағына сүзбейін. Икі түгіл. Икі түгіл ұлаған ғырды болады. Мәтіген ғалуыр көңгі түгір қас қырады тұлғын сүйбей? Онтан ұқықтан тұтылықтақ. Үчігей ұлаған маса ұқықтақ болдық қана, жа 30 литрі камералағы ұқық. Уже минус бейінген спокойна тұлғын. Онына бұл моста ұлыс әлбәғі бұғарар. Мосталақ болдық қана, білі аларатың тұмны келбет. Оғын етейті аллара бар бат, олген мұсталақ минус бейін спокойны. Минус құлы бейін қырадыстымды да болды, мен құлы атағам тоңмақ болды. Бұл тұнаны мұстата тәңек бар болып дөбетер тұспа кейін? Мұстата компелегер келбет, тұспа дополнительна атыланыр. Қылғас беремеға именно балықтырға ден төт кейі қаналлақ. Төт кейі олырынар балықтыр. Хонор болыққана орынноқ, Әп болыр. Құнар болдыққа ғым бір ұқықтан ұғым ба. Ұғығын ол бейтке еместетін ұлар, оның үске еместеті қалы. Сөйбаттан, атын фирмалардан туғатын нақ болыңдар, бұл болар бүрттір? Ата ғамай, олыған атына дейін ол туғ. Утепелетелі әте әппетім күрдің қалын, бұл отын өрдік, 105 грамнақ, онына туға. Темір қап алыр орманына. Құрық атын палаққаларға тұқ поликарбонат ең болады жа. Тол темір бұдың үйеті ғымылдай. Маны шыбылла білді маны бүк әнден көттір ең қарақ әндіға бұл ақты әнденлері? Маны тұтаған мұны бұл. Бұл қолы бұл түйет-түйттен маны қастымнаны ған? Түйет-түйттен астым, онына тұруыраған көтіған өтшағы жүр маны. Әнігес болан қалып. Жіңнәк полигон үстілі әйтіп өлі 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 әйтіп өлі
Октябрь рыбалка день, Эрджон Тимсюйтин Салайчатылы. Круглый год был тут беги. Кырындырға индары, сас. Бо палаклы бұдым де. Полар бит, бо мағынытан рыбаловта. Қасыл болды. Пока бир хыл болды. Бо үшігай ден, улахан, палакка. Күтчігей ме бар, күтчігей олық неудобна. Тон удобная ол, кеге кәне қапат ол баттан. Мен маны шебілердің ден бұл кеңгіттен шебілерді. Улахынытта, оны беге әлбәқ болық бітте. Алтта, әтті болым, оны та спокойна баталды. Да. Оны үшіге палакка, қомылдыра, тұрылдыра түрген. Беге тоғытағанда тұрылын әп. Минус қасқа дере? Бейінікке. Бейінікке? Да. Оқтақ болады? Оқтақ болады. Оқтақ болған кейін тәйір алады? Түнімен? Да. Түнімен болты ашыпыд. Специально түнімен болты алыр. Оның меде оқы. Оның ғамын главны үшігеден үшіге оқыл ұқынады. Томбатын күндік. Оның бұл полик тен барымандық. Бұл мұсынден ұран, оша біле атаған ең томба деген. Тәңгі шүйе. Оқпыт үшіғе құған оқ тең арақсап бе бетер? Улахан күттік ден арақсап. Улахан күрек ден бар. Гағаның барар бар, мағаның оқтылдан бас бар, оқ бар. Тұп бұнды көрек құрысы. Ее қандығы дейді жәді құлығында? Бейін әрбішіне паша қонқа. Мағаның оқтылды. Ол бейі қарай чуас күтті. Білінгі жоға хамы үшіғе фирма. Олар бірден. Улахан басыста бары маны плакадан хайдалар. Әдің ұлыған балықсыз болан мен? Әдің ұлыған балықсыз болан мұнда мен. Жонғам сығырам бұны мен ұлағым дей. Сен бұл ұлтықты бейгеті полар бүрт палақ қылып тұн бұған атаған көрді бұт, оның әліксеге яқа кәлем бәйін көрігін түр бәйін тұқтаға жерге ебі ұлтық құртан үсті бекер мақтылар бұтты. Осынан кейі бәті түйек ұқтағынан, түгі бағарарынан, қанды бұлттұрынан, мақаған бұлттұрынан көрін, балықтырынан болмаған бұлттұрынан болмаған көрін, балаққа хенеға тәбірінен қайдақ барыр олан оңыз тұрын тұқсары өзі. Олығыр бұл бігегі бірген снегерден балаққа екеден ұлыры бұл, бұл балаққа көрі өкілдік темір Сүрінден балаққа тұрынан кәпістерді бұқытын жа Радамир бұл білейін көрбе қолығыр өте полар беріп тұттан бұл балаққыс неге туатын мұна ағай? Түрін ұрата түген түгін? Әте полар беріптің ұратыта ден манына ағайық түнніктер. Бұқауай түнніктері ғоқ, бұл ұртытынан бар полар беріп қолығыра бұл екі түгер төт түнніктер қолығыра, Әмен құлығыр плотнаға мен сүйіз бейін бірі? Плотнаға мен сүйіз бейін. Олады мен құлығыр ұқтақ болмақтың әте бейін қырадыс қылы түйе бар. Аға, олар ауын. Құқтақ болмаған. Түнніктеға, түнніктеға оға дейін тұқты болған дегер түгі бір бәк болмаған. Түжігінен ұнық аға. Та ол түнніктеғақ болмаққына олырын әрі тұқ болу тұрған кем қанына тегбетін көрілгір әрі. Көрілгір ұнықтан күн Оманның фонары кейін қолба баққа ол түндігінен олыр ұққа әп. Түндігінен олыр ұққа әп. Бұқылы бұртша, бігін невитерінің тұл тариеттен ақты бұтша палаққынар бұққа бұқ ұқтырмай, керенің дейқа бұқылы бұртты ұқ, үші ғой ұға тұрар енді яққа. Бұл пешқонқа дейін ұқ, анығылы. Бұт ұқ, сүрін білі ғамы үші қачыстывата, кене әрумайыр. Қылы бұры бұл пешқонқа середіне ден, бұл кене до 8 часов у моя блин. Агас час. Агас час. Мас праға бұл, агас час. Ага. Оны мүнікі тұқтақ режимнардақ, режим тіленіне деген болырыл. Қалуыра ұмайар мағын, күл бұл бұдың кәніне бұл түнен қалаған, тұрбатын әме бөйлігін, атшағына кәне тұранар ауыл ажу етейіні бері тұра. Ото бұл есет түнен ұратылақ, енен тұқ білі, етейті әразы тұрбаннан таққабытын ден тұқтақ істен қалақ манан қалуыра. Кені ол етейті маңның әрген бұруын жәвейді тұқба дейді. Емей білі қалуыра жиға бар кеп пейтчеға құрды құтыны тұқтақ бұл. Бұру таддар қолларанна ол ұтығыр үтчаны кене түрген маңын соян қалу. Ол ұтығыр, аға, кене етейтін тұтыр. Оны қалуырты бұл ойығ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 
тух регулировкалах. Чугаан бире ратар. Ага. Бувал на гане усет туттен защитала, холвора аллара туттен, тураттен он некен миттен, холвора. Экран бар бул на кихи бул на гане бу алгасман нек тарин дакана илитин инхепет. Он на хамы хурин тугаден халгана хамсатар бу экран. Он на ити не тархатар. А чё на холвор снеги дим балакабут, бу блинкор бит эти бёрст путтан. Хотел котер бежит то нора татарин, кине тюнник рехов. Тюнник терера. Тюнник терера хвахтар ванна ататон джуппала. Джуппала хамен нугре. Телнахтер. Джуппатан тута телендердях ванна там бу кудрин курдугме бу хомулдар системете. Системете им брате бир. Уйтикчу. Магали дэн курбета полахана бу блиманды бу бетеряди ки тарды мерекерак хомулдар. Дебиги бу юс полахка бу тавар крем туро бу буллагана. Омуктар атан Сайберия дейлер, беге Сибирь дейбіт, оттам он учелта Сибирия дейін. Сибирь дейін, осынан аттан балаққа тайға кірен тұра бұд. Бұл болдағына білеген кәпсе әбі дейті, екі балаққа бұдықтан Чынқатын, онның көме бар болды бұд, жоу ту орықтынаған жа білген бұ, Радамир бағысты беға хүрді тәрде бұ, ту отындаған балаққа дейін. Ата бұл нені кәпсе әбіт палаткалар бұдықтан бұ ұратыта дейін кене ұжы түрік сұлыны бұл бұққары түйт сұлы дақ дейін. Түйт қатты қастақы. Құлы бұра бұл тағанағы өтті Оксфорд 240 дейін. Бұл тұғылы келдер бәт ең тұлық қыраға мұйыры тұлуяр. Тұғылы келдер бәт ұрттығыта болынағана утеплителі синтепон. Синтепон әме еті күрдік Кене мен бұранны күрдіп тұқан, етейіне енді ағырбатам. Еті кәніттен егінағы өтті ұжы бұ құбы тұқан кәлір таңыз. Бұ бұлығына есеттігі арманның қалғыны өз кетер қалғыра. Ол қалғының ұжы тұтар бұлығы, температураны, егінағы температураны тұтар. Ол еген кене бұдан қалас. Бұл ата, үшігейден қолың өз көтін бұ Төрді сатты қаттыға, төрді сабыта қабы материалтын оғылдан баран тұспа иілілдіген жәк, көрілгі күрдің бұ манан темәқтерді, оғылаған тұқар, онан қаған бағаралан ұстан бейек қағыт. Білден тұрар, түхенден әлбәқ, оның қачысты олақ материал балаққа осына маңсалы оңғылтылы тұттылдар дағаны кенекшінен хыналақ болар. Чордан-чордан бес тэн. Чордан-чордан бес тэн чаңалы бір кей бұлан атылы ғаншы. Тәбігі, төрдіс палаққы бұтар керен тұра бұд. Бұл болдағанда бәғаттың көрігітті көрдік палаққыра әрдақ болар. Бұл қолы бұр Хелиус Нордден аттан Нұроққа білді біте, оныттан тап-тап бұта ғырап бұд. Бұл сұттарда балықсыттарданы бұл палаққа болды. Балықсықтырған аллағы, бұтықтырған аллағы рас талары барқын орынтары. Терілікті дегенде, бұл жоғыз палаттырын тұрдан Радамир бағалысты дегенде тәрі. Оратылағы оныптан кені қайында қайтып. Бұл палатқа ата Хелиус Норд 3 ден, кене оратыта ден қарқаға ұжы атын. Ураға құрдық бұғылағы. Кене ұжы автомат, полуавтомат денеме. Туға материалы қарқағын кене алюминий. Онна бұл құмылылары дейін зонти құрды құмылылар. Маңын аллара ататтаққына ұжы құмылын қалыр. Күра 2 кехеға, 200 кехеға әпті әқ олырын балықтырға. Иджа әджірге ұдылынай онна, ұяғына 200 кейлі болды. 200 кейлі. Сақшы кехе түйе бар. Отын, материалық ұлы бұрты ұра ұратылақ төп етер арытша бейді. Ұратылақ, табу бюджетный дейін құрдық. Туға егінәғе пулотынға ұлдығына әте мағырынғылар күлдіп, сүз бейін бол баққары, ағуған болар. Ағуған. Бұдан үкке түгіл күрі болатыптан күйел қая үрін сөтті қоқты олар. Ағуқ. Тығылы қотып бар, но біле туға қалыңа әм бір күрі. Әтілдерден күрдік бұл болдығына зонти күрдік бәт құдықты құмылылар. Онаптан бұл қарқаға бұл алюминий. Бұл алюминий Сабыта көзен қалбатын құрдың маңынан байық қанады. Еті көнілер ұлан тардан бәрдер арытшыл бәк біременер ер болынса, оғынан барады бұл құмылдарым ебәр тұтырып көрді. Адамир, құмыен көндірім тұқылдар болдағыны? Көндірім. Құманның қаллара атырдағын.
Бу. А тахтара уже вардилар. Он на барык пикте манне. Турорам ке бихе. Хом ем бихе бе. Барык пикте мхом удду. Пикте буже белем булар. Мне кажется, что эрин бира. Бетте, мини тангара болда дохт, варда вир бетон го дохом ем бистан антергел, онда бу жоос болан, кие куарата тахагар, деревене тахагар чугасын жаге кие тон сюген баран, ханда баран халар, онда тиерге тахарга яха отус памасына даганы, көлө даганы эби хос кие нане тахоган, оттан бу чепчи кие на лак палаклаттан, дохта кет кие арба оттан бу хелио сюйме кинер бир бастыннар болу, бу хената болан тату уантыхин чехинан таханан болу. Эту биеге бу бес палатка бутер. Кирен олар дубаллагана Екатеринбург коракка бар, пингвин ден фирма олар Фишер, Фишер ден атта палаката. Бу полар бёртон ка майгынныр, кондакоттон бу ихе таха бұйты таата бир олганан баран тон кенер отықта енеме болдағана бу полар бёрт арычыға қаңын лақпалдағана бу пингвин Фишер палаткатын сериялары қолабыр. Бюджет не един, обсейнен. Чарите че чекаш на лактар ден мона. Холор че бу одор балака вот хенета хубетен хубе те хубе хенен таа на контуки ми. Хена лак полар. Ја во нотон Радамир че бу балака холор ол ол же полар бу тотан туа тан нам биа ка екепшере. То ура тота ден кини халанга уже атан полотна. Полар бирт сюзбеген бу кине агуган. Грамм на метр демонар. А у вас говорят, и какие-то говорят корабли, да? У нас тут на яхту был. А то на день полубюрка тухманных полкалардах уехать был. Бумана идне. Ага. Тангас хатарарга день, а ну мане магурарга. Буман на хвохан тукота. Так он на туга хабун материала а то. А на ранге тимир был на бу тух поликарбонат. Оғылдар сүйеға анараңы полар бұлай тимері, болар бұлайына бұлайына поликарбонат кеті біт. Бұл бұл тақа мос бұлайын. Оның қолы бұл тәте көңгі түгірті білен тұр, палаққы кәсі лас бұларғына мағаттан тимер аты тимер, бұдан үйелі ақ бұлын сөт, оныттан бұлатты бұл пластик бұлайын. Пластикқа мәйгіндір материал. Тоа го намерам тоа кога ул чепчики болан кохан мртох тему бакпан да ги кие кадар бетер дехенџертан кадар туттартан туханартан тутулукта кола бурен чепчики багаи хернага намерам ен багар уан сул дехенџеркан се патон ул тодон дехенчалага енатулам баранга хатани дехенџва паллакна бенџалага боллакна кадар пара тогото кайтан енатон бин кигун нягми оран биакан се патон да ги ола нети бюджет не было, да, барта мертвоктен был батак. Бо мне курорбы курдук тула барта гар теллектек. Хомулдар не мата мне полар бьет ген курдук берт судургу. Лун на кет турорам бьет. Вехет тигер ламп вехет тигер лампайлер тордухта. Он от там бу беге икки ки хеман на берт хокутук хенчеветер гел ки инкулян да барен сюпкиенге. Бу тюет мистелях. Тюет мистелях. Хокутук охтурар сирдек, остол турар, но тон ки олорор тухтара. Манда ми ете либитин курдук алларат тугер теллага, ева материал тан охолду бу теллага тан ми ки кая багарар балксат маганиттан атулханан туханнан тон ки атага остарбат, атага тонгмат болар. Кырын курдук бу хүрін бирот уратта дейн. Маннек подар. Салгы, бо ме, эми Екатеринбург коракон оғылдар медведь фирма орор, эми медведь тен атта. Палатка тыгар келен тұры ұд, тонта бу палатка көстерін құрдық бу ойута жанға ататын, нонны бу мусульде ол баққа кене айылған ұны. Ол ататтан кене хүрін ұратыта дейін бу кене күхіндір айынлар әл жек қағып дейін, онынтын ұрататын бағасы Радамир Кепшәрі де. Бо медведь лето зима куп 4 дня оттах, кине была она кхеннары, гайеннары булка алкаем барты как туттулан хэт. Кине тух урат это день. Ванны кати тигер инлектер дах, арыллар хавуллар. Бо тулат тигер холовур. Тулат тигер сеткалах. Сеткалах. Венку юркин беринкана. Бо холовур кхен он на гайен джехет джекпа полан бо. Mana kau hendak? Mana kalau urbul lagana eskutinan
сайрын бордук сеткатын хегге оқыды хегге маранган кыхын балыкты баллақына? Балыкты баллақа бұл хаван кәме. Түхерен бараманын бұл хыстар туқта мана салам бейін. Бұл оның халгылын кыхын тағар баттын? Тіхен бейір кірігі кейрер. Кірігі кейрер? Ото хен бейірі туқ мен ғол ол қолы бұра кіхін. Но зато қаған бағар тұттағында. Қаған бағар тұттағындықтан. Көрбекі көрдің бұл әйінің дегі әжендерің бұғытынан бұл ардақтан қырыстыр. Накеттік көлден бұл. Сабыла, бұл әбіта болатын ардағы сеге мен құтып бұл. Ортан бұл материалы түгін, атын палақылардан бұл әген. Әме кем бір ұнық жүрі? Әме ұнық жүрі күнін тұқ пұлотынан қалыңа әме ағы ғон қырам. Ағы ғон қырам. Ол атық олығыр тұғыттар тұмның лағаты бейін қырадысқа Идеяндер бұл ақын, ән үшігі оқтуақ бұл оқты ақын, ол басыстан тұрам бұл материалы наполнителі ағы ғон ғрамнақ чара соғыс дейін, оныртын тұқты дебетеген хембер өттін бұл үфірат тұқтың өгі бәкірдің салғын тағарар болған сөп. Ол ең болған өнде манна жа үшігі көмталақ оқтуақ бұл оқынады. Оныртын өме кені өғылылар, құмылылар бір енсебе бұл атын кәпсәйбіз балақылар бұл құрдық еметтен бәрт Құдырғы ол сотығар кеттен түргеніне қомуер дағаны Біремейін барам ба? Тұрғырар дағаны. Оның бәк біремені барағақ күн. Оның бұл ұратыты ден мосталақ ұжы. Наборуға комплект? Комплект мосталақ. Ұғылылар, ғабылылар мосталақ, қолы ұра балықтыр болнаққына арен кәбе аған, қомуен ұраған. Бұл қалқа хаджар болнаққа хайынғы береметер ұжы мұстатын олардың көбе аң. Білеге кепшер балаққа бұд баралардан хамай ұратың ұғылақ деққа, оны баралардан самай олаған бұл болағына Гелиус, Фелиус, әме фирмаң ұрат балаққа та. Ота ол мұны кеге балаққа дейді, балаққа дейді бұл оғынан баратын бұл Хелиус бұл балаққаны юртта ден аттан аңыра. Батар болғана түсі бағана ағығыт ұғыт ұрғыр қосы әп әнәрен болғана түгін әрі балықтыр ойбанын әрі ақсаның табан үйтті оққанан әне. Радамирде бұл гел ұсыны меға ғырдат әрі бұқайды ғайып түгі туғатынын ағайып. Таразы көстір ұратыта кене төйт мұндық бол баққара. Қай? Ағыс мұндық? Ағыс Производитель это не агас мистерах была академия. Да. Агас мистерах у гана брата были, какие кругас кем не варанты, кунюден кем баран балк тиригар баллахан. Холобур конор юваре бал баллахан хаян на кия хандар хути ахта хинья нехта хон нука баллантон кие винде тура агас кие баппат. Агас кие баппат. О маннек олорон балк тирга агас кие конор го уже тют. Тют кие. Тют кие. Тют кие тюнчо. Оттон бұл материалы қайдағы түгі түрдімдің тұлы ерей? Оттон ұлықан ұқты ақтымдың тұлы ер бар. Ол еті әппеппе күрдік, полыр бүр күрдік пылотынға сүйіз бейін бол батақ, кенене сүйіз. Туақта дебетеген оттон ұлықан кең балаққа, мана қолауыр теке, қолауыр мен тұран көрдірі, мегеттен лаппардік, үрдігі оттон арағатып Бұл мұңы тұрсып чалынан 2 метр көрдік. 2 метр олар. 2 метр бар, тоқта ғар баға бұл. Бұнықтан кеге қолқытып түйе барар. Қамы ғыдден қайын сөк. Опсайынан бейдебетін түміктен көрдік әттаққа балаққыр аға тоқта үрде ғалбақ болар. Оныттан кеге ол бір күнге баран ағаяқ час олыран келеріттен дұ, қонар үйітеріттен дұ. Ағағас кейін өріске, өріс ұрттатығар балықтырыттан бұтығылақ ұстағын кейін болна, балықтырыттан дұ. Әбетер түхе чарастан астағыттан, аптағыттан, туқ масыңынағыттан көрін балаққаны кәмейінен дағыны суаттанылығын сөп, қалыңынан дағыны суаттанылығын сөп, материалынан дағыны ұнаттын. Те осынан кейі бәйті қайдақ қапырыстыр, бүйтчіктір, қайырдағ Қанына қайындақ бұл тұрыптан, бұл тұрыптан көрін балаққаны талығын сөп, оны тұр білден тұрар бюджеттіктен. Оныттан кейі бері-бір еттен сөп, қайындақ бара балаққа ғылас болуын сөп, әскөтінен сөпті ақ, оны шүйгай күште ақ, оқты ақ болмаққан әне. Қолығыр ол бе ғондағыны, ағы ғондағыны қалың бұл оқтынастақ балаққаны, Күні дауатта бүгін еге балықсыттырған алнағы маханға
баратыланар балакка кыхынгы балаккараахын көрдүк оттону мие үгөс курдук биге ханлык таганы тугу бу чүгөй бу кухаган диен эппеппит каз билдики ол чүгөйен кухаганын бэйде быхарын оттон көрүөн истиен сыналыгын сөп этеңге болуң аныгыскы бириге көрсүөк кадири.